ka ala whalahi atu, hane i hada tōla dau wala tāla tutupu, ke lāta ia fia nei. mua kua liwa ki he iki pule ke he tope go lili whuka Crosley tātui, ke he fono ke pole, e pepa a fasi fasifasi anga tope he whuka tu whano, ke lāta ia mwitu tōanga ke ua aki he māma he aho nei. Talahaua i e iki ko tātui ke he ana talanga e matapatu manatu, ke tuku ki mua e tau mai mitake he tangata he motu. Whakaue atu i e ki pule ki heta ki tā ki mui kōmisi haka haka tūpe whanau ke pule ki heta o ngā kua whakawhitā ki a e ki haka haka e pepa tūpe nei ke lāta tau wāwhi wā ke wāwhi wā mataha. Kua whala whala e heta ki he, he ko Richard Hippa e he tau hoko ki mai he komisi. Long e tau mata kupu kua whakamata whainga mai ki he āna hoko ki. Kau e whalu he tau mana nei, tunga e tau puhala maua tupi he whakatu whanau ki he tau tuku hau ko naka i e tū hanga, hanga mi tau ki ke tau ngā hunai. Koe tau whakai loa anga, ma e he whahi ki tupe, he whakatu whano ki he komisi, uh, hanga ia he tau tuku hau he tau pisinisi, ko tō tua ha ko naka i e tū tu tōngi he tau pisinisi halau tūlo ha tau tuku hau. Mai longa he komisi e uka ke e whaka maopompo tau pepa tupe e tau pisinisi, ha kua ngā hoa fwoki e tau accountants ke lango matai e lau tolu. Tala hau e tō ofisa hua, kwa nā kai tali tonu fōki he tau pisinesi e tau default statements ko tau si ai he whāhi tuku hau a si nā kai tō e lau tūlu. A mana ke whai whakalau lahianga ke he tau tāla whakapulo atu hangau ke he whakatū e he pēpatūpe he whakatū fono ke tau ahoi mua. Kua mana ki e whakatufano o Nisilani ke whai hikianga anga whaka mata whakatufano ke he tau whakaholoanga ke no nofo kehe mai he mai e tau tangata kua a e ai ke o ke he motu ko Nisilani he tau ngāhui mua. Ko tau hikianga nai nei ko amana e whakatufano o Nisilani ke tu he tau tangata ka whenonga atu ki Nisilani e tau whali tali whenonga ka no nofo kehe mai ke, fai he ke he mai a lau tōlu ke hangfurumawhai tau aho mui tua ai ke tau puipuianga ke lata me ngā ngā o COVID hangfurumahiva. Pihia e taha whakamataraanga hei ki pule harisilani ko Megan Woods i ne awhi ke he matawhakatu whanau whakalatalata ne frahingo e goe COVID-19 Public Health Response Amendment Bill. Ko mana kia ke tuku atu ai ki he eke mō matawhakatu tohi he tau whahi tau pui mua. Ka atalia e ki ai e whanau ke pule harisilani ko amana ki ai ke tutongi he taha tangata tolo e awhi tahi seo e tālā, he taha e poko, mo e seo li fulu e tālā ke lāta i tau tangata la lawhi atuki longa. Ko lau tolo e whānau i ki koe whae seo fitung fulu lima e tau tālā he taha tama, ka ka nāwhoe he taha poko. Pehea e ki pule ko Megan Woods koe tau nei, ki ai, e tau hikianga nei hakoa kisia kia e moa e tau hokotaki ne ke ono ono atu ke he tau mahina i mua ko amana kia e whakato whanau New Zealand ke whakamole 507 si miliona tālaa ke to tongi ke he tau whale tāli whanonga ke leweke tau tangata ko whanonga atua ai ki New Zealand a tohoku ai ke matahiku he tau nei. Ko lau tōlu ka lau ia ke tau tutungi nei, ko lau tōlu e tau tangata New Zealand, ko a wa watu ke tau mutu kehe, he tau mga aho, ka whakamolia e amata whakatu whanau nei. foki lau ia lau tōlu e tau tangata New Zealand, ko ahia ahi atu ki New ke nākai mō e hi fulu e aho. Nākai lau ia lau tōlu ko a watu, ko a fifilia i ko nākai lāta ke tutungi mwetau mga whawa ha lau tōlu ia. Nā kai lau ia e tau tangata kua liwa kiatu atu ke motu ko New Zealandi koe tau deportees. Ko lau tōlu e tau ofisa ngā hua he tau whakatu e tau hukui he tau whakatu whānau he whala tau motu kehe nā kai lau lau tolu. Pia foki a lau tōlu ko manaki ke watu ki New Zealandi ke e tau whakawhilianga ke tangata kolo kolo vāo ni ke lima masea e tau tangata muslimi ke maanga nā ko kalisiosi. Mo lau tōlu e tau refugees ka watu whakamua ki New Zealandi. Nā kai whai talahawanga ke lāta me tau motu ko ni we, mwe a tuku ki a launi, mwe ko toke lau, koe tau motu ne whakahingo ai koe Realm of New Zealand. I loa ai e BCN News, koe kia ai Leaf Palimia, koe Honourable Dalton Tangilangi ke whakatū tāla mwe kui hanu silani, koe li ko Her Excellency Helen Tana ke mata matakupu nei. Kua kisi ai ke he tau hokotaki, kua tohi hifo e tau numela tupe maua ke he motu ke he whakaonganga he tau masini f uh, lā ngā kina hā koe ngā ngāo COVID hongfuru mahiwa, mo tau hikianga kua kisi ai ke he tau ngā honnei. Mai he mahina i anuali ke he mahina i uni he tau nei, kua kisi ai kua tō e tau numela tupe maua ke whakataia tuai ke tau mahina ia he tau kua male. Kwa kisia ai kua tohi fuai i tau tupi maua ke ua fulu ma tolu e pasene po ke tohi fuai ke he taha po i ni whae milione tau tā mai e taki takitaki he Kiwi Bank ko Wayne McCogan kia BCN News kwa tau hokotaki nei maua mai ke he tau he, he tau masini FPOS kai kwa kisia ki ai ke he tau mga ahunei ha kua naka i whai tangata whenonga mai ke he motu kwa tohi i tau numela tupi kwa whakamoli ai ke he motu. Pe hea e a Wayne McCogan ko e ki mua, ko e lahi ni ke tohi fofoki ki lalo, e tau tu pe ke motu ke he tu linga molea e ua lima e pasene, mua atu ke tau mga hunei, ka mata he mahina i ke mahina o ke topa. Ko mena ia ko ki sia ai e mahuinga lahi he tau tupe lang matai he whakatu whanau mai tau pisinisi he tau mga honei ke maikia ia e lau tōlu ke whakaonga he tau tupe ia ke he, he motu la lafia atu fōki he tau tutungi he tau tangatanga hua whakatu whanau. Ko e taha tāla fōki mai he whale tūpe ha ko niwe ni e motu ko kisia ki ai, ko e lahi e tau tūpe ko ta atua i e he falo motu e Pasifika, ka naka e lahi e tau tūpe ko ta mai ki niwe, mai he tau motu ko New Zealand ma Australia, ke tunga e whalo motu e Pasifika. Ko lautulu tūlu motu da ia ko e ki lahi ke tau maua mai he tau motu ko New Zealand ma Australia. Ko ki ai, lahi e tūpe ko tātua i ke tau motu pasifika mai niwe mai longa e tau tangata motu kehene ngā hua ki niwe he tau mga honei mo e whaka whāno sene mō lango matai he lau tūlu tau mga ke tau motu neo mai e lau tūlu. Ko amana e whakatu hau ha Australia ke whakatua e taha ofisa he hukui ha Australia ki niwe he tau mga hu i mua. Bihia e taha walatala he tohi mai he pali mea haosta go lilifu ko Scott Morrison ke he ana tau ka alofa ke mauku he pali ko kioki ko Sir Toke Tālangi ke he ahongo fua he whaeta punei. Tala hawa ia koe taha nei he tau hua, kua tāmata ai he pali ko kioki ko Sir Toke Tālangi ke he whakatū taha ofesa he whakatū whana ki Niue. Tala mai foki taha ofesa hua mai he, of, he Department of Foreign Affairs and Trade haa Australia o ki a BCN News Tō whakai lai lau tōlu e tau mga aho kua manakia i kia whangi, mō e whakamoli e seanga nei ki te tau mga aho i mua. Koe tau mga aho te lang matai he ofisa hukui hani silani ki niwe e tau ngahu a lang matai he whakatu whana o Astalia ki niwe. Si pia tau tōlu e tau tāla tutupu kei lāta ia mwea nei, kia mawhala ia fiafi, marine po, nono whaa.